Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, SEKOMS, Expedito Loro Dias Ximenes, realiza semináriu nasionál atu promove inkluzaun iha komunikasaun sosiál. Semináriu nasionál ne'e realiza iha Salaun São João Paulo II, kinta-feira semana ne'e, loron 2 fulan Abríl tinan ne'e. Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, SEKOMS, Expedito Loro Dias Ximenes hateten, semináriu nasionál ne'e atu promove inkluzaun iha komunikasaun sosiál, katak Governu Konstitusionál dasia tau prioridade ba ema ho defisiénsia, hanesan parte ida husi prosesu dezenvolvimentu nasionál no dezenvolvimentu inkluzivu, la iha sidadaun ida tau iha kotuk, maibé hotu-hotu iha direitu. Importante, ha'u horisehik ho Prezidente Konsellu Imprensa ho Provedór Direitus Umanus, ami bá halo diskusaun ida iha Independente. I ami na'in-tolu kuaze hanoin ida de'it katak ita iha komemora Mundiál Liberdade de Imprensa oras ne'e daudaun, mezmu ke ita iha ona indeks liberdade de imprensa mundiál, ita iha 10, iha indeks númeru 10, ita iha ASEAN iha númeru 1, maibé ita sei nafatin iha tinan liuliu 2024. Ita iha mós hanesan, entre aspas, iha hanesan ameasas balu, hanesan mós dezafius balu, liu kona-ba, dala barak kolega jornalista sira hetan notifikasaun, kolega jornalista sira hetan notifikasaun, dala barak ofisiál públiku sira ladún komprende kona-ba lei komunikasaun sosiál, dala barak kriminaliza produtu jornalístiku sira ho Kódigu Penál. Portantu, ida-ne'e papél importante Konsellu de Imprensa nian, atu bele sosializa lei komunikasaun sosiál, atu entidades hotu-hotu, atu entidades hotu-hotu bele komprende katak bainhira produtu jornalístiku balun ke ladún satisfás ba iha entidade balu, la'ós atu uza Kódigu Penál atu bele lori jornalista, atu notifika jornalista, maibé uza Kódigu Étiku, lei komunikasaun sosiál, katak halo direitu de resposta, i média rasik halo direitu de retifikasaun. Ida-ne'e mak tenke sosializa barak liután, i SEKOMS sei halo ida-ne'e hamutuk ho Konsellu de Imprensa, atu sosializa ba entidade sira atu komprende oinsá lei ne'ebé regula kona-ba direitu de resposta, retifikasaun. I ida fali, ita hein katak iha 2024, ohin, aban, dia 3, mundu sira-nia ekipa ne'ebé atu halo avaliasaun ba ita-nia indeks liberdade de imprensa. Ita hein katak ho atuasaun sira ne'ebé iha daudaun, ita hein katak ita-nia indeks prestasaun liberdade de imprensa bele mantein ou bele sa'e. Maibé durante ne'e ita-nia prestasaun di'ak, ne'e tanba kolega jornalista sira halo servisu di'ak. I ita agora tenke buka prevene, ne'e ka? Ita buka prevene atu labele iha intervensaun podér polítiku, ekonómiku iha ita-nia independénsia editoriál, ne'e ka? Ita hotu hein katak labele iha podér polítiku, podér ekonómiku atu intervein iha ita-nia independénsia editoriál. Ida-ne'e maka ita tenke servisu maka'as atu defende nafatin ita-nia independénsia editoriál. Oke? Exelénsia haree iha ka lae iha intervensaun? Ne'e haree iha ita-nia média konvensionál, ha'u la hatene se plataforma dijitál sira, maibé konvensionál seidauk iha. Maibé ita hein, ita sempre, ita tenke defende katak labele iha intervensaun ida-ne'e. Oke? Loos, Exelénsia, iha. Enkuantu semináriu ne'e iha relasaun ho Loron Mundiál Liberdade Imprensa no Liberdade Espresaun, ne'ebé sei selebra aban, loron 3 fulan Maiu, tanba liberdade imprensa hanesan pilár ba demokrasia no dezenvolvimentu inkluzivu. Reportajen Sabina Sansa, Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.